Haere mai, māuruuru i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te pō mahana piti toru nō teie ʻāvaʻe nō Tītema i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. Terā mai te mau upoʻo parau e tāpeʻahia mai nō teie pō. Hora 8 e taʻa fai napo nei hōʻē ʻati o tei tupu i roto i te hōʻē nohoraʻa i Pāmataʻi Hill. ʻUa parari te taupeʻe o te fare, hitu taʻata o tei topa i raro mai i te hōʻē faito teitei 30 mētera, e piti taʻata o tei pēpē maitaʻi, ʻua ani te ʻauvaha ture ʻia ʻiritihia te hōʻē tītorotororaʻa. I muri mai ia Managaz, teie mai nei Mana Solar a te ʻutuāfare Mooks, e mau paepae haruharu ito mahana teie, 2,400,000 mirioni te faufaʻa i faʻaʻohipahia nō teie ʻōpuaraʻa, hau i te pae tauatini rahiraʻa ʻutuāfare e fānaʻo i teie uira, nō roto mai te ito mahana. I te atoʻa poʻipoʻi, hau i te tauatini rahiraʻa tamariʻi nō te piha CM1, CM2, nō niʻa mataʻi i te mau motu, o tei tataʻu nā roto i te hororaʻa i niʻa i te tahua nō Pīraʻe, tataʻuraʻa tārenahia i te mau matahiti atoʻa, hou teie mau tamariʻi ʻa haere atu ai i te puʻe tau faʻafaʻaearaʻa. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻiritiraʻa ra i teie veʻa nā tātou, peʻapeʻa rahi tō te mau taʻata i ora ra i Pāmataʻi Hill, inaha i napo nei te ārea nō te hora 8 e te ʻāfa, ʻua parari te taupeʻe o te hōʻē fare tahua, hitu taʻata e tāmāʻa ra i te taime ʻa parari ai teie taupeʻe, ʻua topa te taʻatoʻaraʻa i raro mai i te hōʻē faito teitei 30 mētera, piti taʻata i roto i nā hitu o tei pēpē maitaʻi, ʻua ani te ʻauvaha ture ʻia ʻiritihia te hōʻē tītorotororaʻa i niʻa i te tumu nō teie nei ʻati, terā mai te pūʻohuraʻa mai roto mai ia Rarahu Mahaʻa. Hora 8 maʻiri i te pō, i te taime tāmāʻaraʻa, tē topa nei te taupeʻe o teie fare, hitu taʻata tei heʻe i roto i te ʻaore e ʻo tei pēpē. C'est vrai que c'était assez... E mea maere mau teie taupeʻe rāʻau o tei heʻe, 30 mētera i raro mai, e mea peʻapeʻa mau. Tē tiʻaturi nei au e ʻāfaro mai teie mau taʻata o tei pēpē, e tītauhia e fāfā i te ʻohipa i tupu. Qu'est-ce qui s'est vraiment passé ? Mai te faʻaearaʻahia te mau fenua nō Pāmataʻi Hills i te matahiti 2009 ra, ʻa tahi nei fifi mai teie te huru ʻa tupu ai, i te taime ʻati, 20 taʻata tei tae atu nō te faʻaoraraʻa i teie ʻutuāfare. J'ai été alerté hier soir, hein, par... Nā te ʻoire nō Faʻaʻā i tāniuniu mai iāʻu i napo nei, i niʻa i teie ʻati. E ʻua tae ʻoiʻoi mai vau, te taeraʻa mai vau i te vāhi ʻati, ʻua māuiui riʻi au nō te mea, ʻua mātau maitaʻi iāʻu te mau fatu fare. E tē tiʻaturi nei au, e maitaʻi mai rāua i muri aʻe i teie fifi. Tragédie. ʻA taʻa noa atu te hoʻoraʻa mai i te tāpū fenua, te mea e tano e haʻapaʻo maitaʻi, ʻoia hoʻi te mau faʻatureraʻa o te paturaʻa fare. ʻIa fānaʻo te fatu fare i tāna parau faʻatiʻa nō te paturaʻa, e tuʻu ʻoia i tāna puʻe parau i te pū paturaʻa. Muri mai, ʻia oti te fare, nā te pū hiʻopoʻaraʻa i te paturaʻa e hōroʻa i te parau faʻatiʻa nō te faʻaearaʻa i roto i te nohoraʻa. Nō teie taime, ʻo te mau fatu fare tei pēpē maitaʻi, ʻua tuʻuhia tō rātou nohoraʻa i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te mau mūtoʻi, ʻiriti-atoʻa-hia i te hōʻē tītorotororaʻa nō te ʻimi i te tumu pāpū o teie ʻati. Taui tā tātou parau taumahana riʻi noa te ʻiritiraʻa a te ʻōpū fētiʻi Mooks i tāna taiete ʻōpereraʻa māhū ahi, te Managaz, teie faʻahou mai nei te tahi taiete ʻāpī, topahia te iʻoa Mana Solar, e mau paepae haruharu ito mahana teie, haʻamauhia i Mataia, 2,400,000 mirioni te tāpura faufaʻa i faʻaʻohipahia nō teie ʻōpuaraʻa, te vāhi faʻahiahia hau te pae tauatini rahiraʻa ʻutuāfare fānaʻo i te uira e te reira nō roto mai i teie taiete Mana Solar, mai tei haʻapāpūhia mai e Mere Teato. Hau i te pae tauatini ʻutuāfare e fānaʻo te uira e noaʻa mai, mai roto mai i te mau rāveʻa. I te matahiti hōʻē, 13 mirioni kiroati e hāmanihia i te hora. 18,000 paepae ito rā, faʻaʻohipahia i roto i teie pū i Mataia. Te tūʻati nei te rēni i ravehia e teie mau fatu ʻohipa, e te mau rēni a te hau fenua, nō te ʻimiraʻa, tā tātou tiʻamāraʻa i te pae nō te ito, e te tiʻamāraʻa atoʻa roto i te mereti. E tanohia ʻia faʻahaere i roto i te mau motu, tē vai ra te tahi mau ʻōpuaraʻa, te mau tāvana e turuhia e te hau fenua, e te hau farāni, teie mau mahana, tītauhia ra ʻia faʻaʻanohia. I te ʻāvaʻe nō tenuare i reira e tātou e tātara ai te pitiraʻa o te faʻatītīʻaimoraʻa. Noa atu e tāmatamataraʻa noa teie, ʻua haʻamauhia e toru pāruru rāʻau tanu. 700 mētera ʻāfata te ʻaʻano nō te tanu i te mau māʻa hotu e te māʻa tupu. Manaʻo ʻoaʻoa ia. E oti pauroa te ʻohipa, te haʻamāuruuru te mau taʻata, te turu mai. Viti ʻoe nei, mea ua rahi nei. Nā atu te ua, rave rātou te ʻohipa. Parau mātou, mātou ingénieur, nā atu ē, hāmani paha tātou, ʻeiaha paha fenua māʻoa, hāmani tātou, ʻeiaha panneau noa. Faʻaʻohipa te fenua, panneau ʻāfaʻi i niʻa, nehenehe faʻaʻapu, faʻaʻapu te vanilla, faʻaʻapu te tumu vī, e raro aʻe, te parau, māmoe. E pae māmoe e ʻamuʻamu nei te ʻaihere i raro mai i te mau paʻepaʻe i tō rā haʻehaʻa. Tē ʻōpua nei te fatu taiete e faʻahaere mai te mau māmoe nō te motu nō Eiao i Matuitama. I te reo o te tāvana nō Teva i Uta, tē vai atoʻa te mau māmoe nō Mehetu, e tiʻa atoʻa e faʻareva mai. L'idée, c'est donc, Te fā, nā teie mau māmoe e tāmā te fenua, i vata te ʻaʻanoraʻa. E i muri, e faʻahotu te ʻāmaʻa nō te ʻiʻo māmoe i Pōrīnetia. ʻUa ʻite tātou e mea varavara te mau māmoe i te fenua, e nehenehe e parau mea taʻa ʻē maitaʻi tōna huru, mea monamona atoʻa tōna ʻiʻo. Nutritive. I te matahiti 2030, tē tiʻaturi nei te fatu taiete e raʻe roa 350 rahiraʻa māmoe. Tē ʻōpua atoʻa ra te ʻutuāfare Mooks e haʻamau atoʻa i teie faʻanahoraʻa i roto i te mau motu, mai te motu nō Raʻiroa. Vaiiho roa tātou i teie tumu parau i teie poʻipoʻi, tauatini atoʻa rahiraʻa tamariʻi nō Niʻa Mataʻi e tō te mau motu ʻo tei ʻāmui mai i te tahua nō Pīraʻe nō tā rātou hororaʻa matahiti, mau tamariʻi nō roto i te piha CM1, CM2, ʻua haʻapaʻarihia te tuhaʻa nō te pārururaʻa i teie mau tamariʻi, inaha i teie mahana, mea veʻaveʻa mau te mahana. Terā mai te mau tātararaʻa i niʻa i te mau hōhoʻa nā Naia Bennett i ʻō ʻa te Namilika. Noa atu te ahu te mahana i teie poʻipoʻi, ʻaita te reira i faʻataupupū i te hororaʻa a teie mau tamariʻi. Inaha tā rātou fā e amo i te roʻo o tā rātou fare haʻapiʻiraʻa. Te tumu ia i haʻapautūtū maitaʻihia ai te parau nō te pārururaʻa i teie mau tamariʻi. Tē vai ra te mau fare ʻie tā mātou i hohora maitaʻi, e ʻua faʻanaho atoʻa mai mātou te mau vāhi inuraʻa pape nā te mau tamariʻi, nā te tāʻatoʻaraʻa. E te hōʻē taime, hōʻē vāhi nō te faʻahaumārū ia rātou i te taime ʻia fāriʻi-noa-hia rātou i te vāhi tāpaeraʻa. 10 tino nō te ārai-fifi ʻo tei tiʻa atoʻa mai nō te pārururaʻa i teie mau tamariʻi, e te pāpū mai tei mātauhia i roto i te mau tataʻuraʻa mai teie te huru, tē vai ra iho ā te tahi mau tāfifiraʻa. I roto i teie mau hororaʻa, tē vai ra te mau tamariʻi, ʻaita i tāmaʻa te poʻipoʻi, ʻaore rā, ʻaita i nunu noa te pape. E terā veʻaveʻa atoʻa, nō reira mātou e ārai, mātou i terā mau ʻohipa. Nā mua, e nehenehe nā te mau metua e ʻāfaʻi mai ia rātou i tā mātou mau poste de secours. ʻAore rā, nā tāʻu mau parau secouriste, taʻata ārai, e haere ia rātou i niʻa i te tahua hororaʻa. Hou ʻa tupu ai teie fārereiraʻa hopeʻa, e rave nei hoʻi te mau fare haʻapiʻiraʻa i tā rātou tītiʻaraʻa nō te māʻiti i te mau tamariʻi maitaʻi roa aʻe. Nō te mau fare haʻapiʻiraʻa nō Tahiti e nō Moʻorea, ʻua māʻitihia mai te ono mau tamariʻi maitaʻi roa aʻe nō te mau fare haʻapiʻiraʻa, mai te piha CM1 e CM2. Nō te mau tamariʻi rā, nō te mau motu, nō te mea e mea moni i te tīteti manureva, ʻua rave-noa-hia mai e toru tamariʻi nā niʻa i te fare haʻapiʻiraʻa. Tē tiʻaturi ra tātou, rahi te ʻoaʻoa o teie mau tamariʻi, rātou tē tere mai nā te mau motu, e tae noa atu i tō Niʻa Mataʻi nei, inaha ʻua tupu te fārereiraʻa a teie mau tamariʻi, nā roto i te here e te autaeaʻeraʻa. Faʻaʻite mai tātou i teie nei te parau nō te ʻupa, mai te 6 tae atu i te 15 nō teie ʻāvaʻe Tītema nei, e tupu te heiva Filao Festival i te fenua Matinita, heiva teie nō te mau hīmene reo nui nō te ara moana, faʻaineinehia e Fabrice Di Falco. Nō teie heiva, ʻua tītau manihini atoʻahia te pupu Bel Canto nō te fenua nei, haʻamauhia teie pupu e Gaby Cavallo, mai tei haʻapāpūhia mai e Aroma Teriʻi Te Hau. Te hīmene tumu o te fenua, faʻaʻotohia ra mai tei ʻore tō tātou tariʻa i mātau i te faʻaroʻo pinepine nei, ʻo te ʻohipa ia e tūtava nei te rave, e te pupu hīmene Bel Canto nō Tahiti nei. Bel Canto, c'est un ensemble. Bel Canto, e pupu teie e hīmene te mau hīmene tumu nō te fenua nei. Mā te faʻaʻohipa te piana, faʻahuruʻehia ra te mau ʻauri, hīmene i au te arataʻiraʻa hīmene classique a te pop nei, mā te ʻore e taui te hīmene tumu. Sans dénaturer évidemment la chanson originale. Teie ia te mau ʻauri e noaʻa mai, e taʻiraʻa ʻē roa, e mea huru navenave. E hau atu ra i te faʻahiahia, e ʻohipa mātāmua atoʻa e ravehia i ō tātou nei, e huri te ʻupaʻupa a Mozart, nā roto i te reo Tahiti. ʻUa ani mātou i te tāparau tāpuaraʻi Barbos, e ʻere i te ʻohipa naʻinaʻi tāna i rave, māuruuru iāna nō te mea, e ʻohipa ʻāpī roa teie, e ʻo tā mātou e faʻaʻite atu i te fenua Matinita. E nehenehe atoʻa e hīmene i te mau hīmene a Mozart nā roto i te reo Tahiti. E ʻaita te pupu i faʻaea noa i niʻa i te huriraʻa o te mau hīmene a Mozart nā roto i tō tātou reo, e faʻaʻohipa roa atoʻa rā i te mau ʻupaʻupa tumu nō te fenua nei. Hinaʻaro vau e faʻaʻite i te fenua Matinita e nehenehe atoʻa e haʻuti te mau nota classique i niʻa i te ʻukulele. Hīmene tō tātou mau hīmene tumu, ʻia au te arataʻiraʻa o te tanotaraʻa tumu a te papaʻa, ʻo te hiaʻai atoʻa ia o te pupu nei. E faʻafāriu tō tātou mau taʻata i niʻa i teie huru fāito hīmene. Nō te mea mea taʻa ʻē riʻi tōna faʻanahoraʻa. ʻIa hiʻo nei mai rātou, mea e huru ʻē rātou, mea ʻia faʻaroʻo nei rā taʻata e parau rātou ē, mea huru nei nehenehe tō hoa. E terā ʻohipa i ravehia mai tā mātou parau hīmene, hīmene Tahiti. E hurihia mai nō roto i te huru hīmene, mea huru vau tō hoa, nō te reira vau e hinaʻaro e haʻapāpū mai teie, parauhia terā mea technique vocale, i roto i teie huru hīmene. I te 10 nō teie ʻāvaʻe Tītema nei, i te ʻoire nō Saint-Pierre i te fenua Matinita, e hīmene ai tō tātou mau ʻaito. Tītau manihinihia rātou i te Heiva Filao Festival. Mea faʻahiahia roa nō mātou nō te mea ʻa tahi ra paha hōʻē pupu nō Tahiti i haere i teie heiva nui, e tupu i te fenua Matinita. Nō te mea ʻua hiaʻai mātou e ʻāfaʻi te roʻo o Tahiti, ʻāfaʻi te roʻo o Tahiti. Hiʻo mai na tātou i teie nei te parau nō teie puta pāpaʻihia e Théo Sulpice, mātau maitaʻihia ʻoia i te fenua nei. I roto i teie puta, tē faʻatiʻa nei ʻo Théo i tōna oraraʻa, te oraraʻa o te hōʻē taʻata Nuʻuhiva i te reira i te fenua Farāni, rave rahi taime ʻoia i te fāriʻiraʻahia i roto i te mau ʻāfata teata, rave rahi atoʻa taime ʻoia i te fārereiraʻa i te mau peretiteni hau repupirita Farāni, e nehenehe e parauhia ʻua tītau atoʻahia ʻoia e tae noa atu i tāna pupu nō te ʻiritiraʻa i te rururaʻa a te Hau ʻĀmui i te fenua Marite, i roto i te puta, tē faʻatiʻa atoʻa ra ʻoia i tōna parau, tōna oraraʻa i te fenua Nuʻuhiva, faʻaʻamuhia ʻoia e tōna māmā rūʻau, mau ʻāʻamu o tā ʻoutou e nehenehe e taiʻo atu i roto i te puta e matara i Tahiti nei, ʻa mahana maha i muri nei, e i te 10 nō Tītema i roto ia i te mau fenua atoʻa nō Pātitifā. Te tahi parau atoʻa nā tātou i te mahana māʻa i maʻiri ia tātou i te fenua Porapora, te faʻatupuraʻahia te tataʻuraʻa heiva i Pari, piri i te 50 tāne e vahine ʻori roa aʻe nō Tahiti e nō te ao, tei ʻāmui atu nō teie tataʻuraʻa. Tō Mehiko tei haru mai te tiʻaraʻa mātāmua i te pae o te mau tāne, e te fenua Tāpōnē ʻo tei mau mai te tiʻaraʻa mātāmua i te pae o te mau vahine. Tumu parau tei haʻapaʻohia mai Tauhiti Tauniua Musana. Noa atu te rohirohi ʻia ʻori i niʻa i te one nō Tuvavau. ʻAita te mau tāne ʻori nō Mehiko i tuʻu, ʻua tāpae te tītiʻaraʻa hopeʻa o te tataʻuraʻa ʻori, e ʻua manuia. ʻUa ʻoaʻoa rahi tō mātou i te upoʻotiʻaraʻa, mea au nā mātou te ʻori Tahiti, ʻaita mātou e faʻaea nei i te ʻohipa nō te haʻamaitaʻi i te ʻori Tahiti. Mātou i tae mai ai i roto i teie tataʻuraʻa, nō te faʻaʻiteraʻa i te ʻūʻana atoʻa ra te ʻori Tahiti i te fenua Mehiko. I te pae o te mau vahine, umeume atoʻa te mau tītiʻaraʻa, i te taʻahiraʻa hopeʻa, ʻua pau te mau vahine ʻori nō Marite i mua i te mau vahine nō te fenua Tāpōnē, mau vahine teie e ora ra i Bora Bora. I roto i te ʻāruʻi haʻapoupou atoʻahia te tamāhine ʻori roa aʻe nō Raromataʻi, Kalicia Taufa. C'était magnifique. Vraiment un grand challenge pour moi. Faʻahiahia roa vau i teie tataʻuraʻa, ʻa tahi ra vau ʻa ʻori ai i roto i te one. Un grand challenge. Piri i te 50 tiʻahapa tāne e vahine ʻori Tahiti nō Mehiko, Tāpōnē, Marite, Farāni, e nō te fenua nei, tei pāhono i te tītauraʻa a te tōmite Hips League. Tei ʻāmui, piri te tauatini taʻata i te tahua nō Vaitape. Taʻahiraʻa mātāmua i Bora Bora tei riro ei haʻapeuraʻa nā te tāvana, e ei moemoeāraʻa nā te faʻatere tataʻuraʻa. Oui, quand on a créé le Heiva i Paris il y a 10 ans avec mon I te haʻamataraʻa mai teie tataʻuraʻa, 10 matahiti i teie nei, ʻua parau vau i tāʻu vahine, e hoʻi mai vau i te fenua o tōʻu mau metua i Porapora, e teie ʻōpuaraʻa, e ʻua tupu tāʻu parau. Ça y est, c'est du concret, c'est réel. ʻUa ani te tāvana, e ʻia faʻatupu faʻahouhia te piti o teie tataʻuraʻa i te matahiti i muri nei, i tōna fenua, nō Bora Bora. E nā te hīroʻa tumu e faʻahope roa i tā tātou veʻa i teie pō, i teie poʻipoʻi ʻua ruru te tōmite i te ʻāʻau ra i te parau nō te marae Taputapuātea, inaha i muri mai i te tāpaʻoraʻahia te marae nō Taputapuātea i roto i te mau faufaʻa pāruruhia e te UNESCO i te matahiti 2017 ra. Tē ʻōpua atoʻa ra te tāʻatiraʻa Nā Papa e Vaʻu, tāpaʻo atoʻa i te poro toru māʻohi i roto i te UNESCO, i reira noa e ʻitehia ai te parau o te nūnaʻa māʻohi, haʻapūai atoʻa te reira i te natiraʻa i te mau nūnaʻa nō Pātitifā. Te manaʻo o Richard Tuheiava Mero nō te tāʻatiraʻa Nā Papa e Vaʻu tā tātou e faʻaroʻo mai, uiuihia Jessica Doucet. ʻUa tū te manaʻo o te tāʻatiraʻa, ʻia tāpaʻohia te poro toru māʻohi i mua i te aro o te hau ʻāmui, pae ʻau nō te hīroʻa tumu e te tāʻere, UNESCO. Mai te hōʻē huru ē, te tahua teitei terā. Muri mai te tāpaʻoraʻa i te pū marae Taputapuātea, tē vai atoʻa nei te parau nō te Henua ʻAenana, i Pitihia, i Māʻohi Nui nei. I teie mahana, tē hinaʻaro ra mātou e feruri nā hea e tāpaʻo, e faʻaʻite i te iho māʻohi nō Pōrīnetia, ʻeiaha rā nō tātou noa, ʻia hoʻi atoʻa mai ra te parau nō tō Havaiʻi, tō Vaihī, tō te feiā Māori, tō te Māori, e tō Rapa Nui, e tae noa atu i tō Rarotoʻa, i roto i teie nei poro toru ʻua ʻāmui ia, e ʻua maitaʻi roa ia. Terā mau nā te atoʻa parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō te pō mahana piti nei, faʻaea noa mai e Atino TV nō tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai e Emma Mathieu, mai te peu e te tāmāʻaraʻa ʻoutou i terā taime tāmāʻa mai, te haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te oraraʻa o teie ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi. ʻUa tae mai mātou nā te fenua Tāpōnē i Tahiti nei. Haʻamāuruuru i tō tātou Atua. ʻUa haere mai mātou nō te ʻori Tahiti. Te tiaturi nei e fārerei tātou mā te ʻoaʻoa. Māuruuru.